Aqşamlar hayırlı olsun, selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, efirde cumaertesi künü ve adet üzre Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma ve biz de daim olğanı kibi eñ aktual sualleriñizge cevap bermege ve olarnı muzakere etmege azırmız. Bugün studiyamıznıñ musafiri bu Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Elmi ağa Ümerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Sayğılı teleseyircilerimiz, sizni meraqlandırğan sualleriñizni ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde bizge yaza bilesiñiz. Men ise olardan eñ böyle aktual olğan soylarını seslendirecem ve Elmi ağa olarnı sizge cevaplaycaq. Soyleriñizni bekler ekende biz efirimizni başlaymız. Elmi ağa, soñki vaqıtları bizge mına Qırım haberlerinen haberdar olmaq içün daima bir haberlerni siz canlı sedada, yani bizlerge aytasıñız, tarif etesiñiz Qırımda olğan vaziyetni. Ve elbette bir keçken afta devamında mında Kiyevde endi Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı ötkerildi. Bu toplaşuvda işte bir çoq meraqlı Sualler de muzakere etildi. Mına, 18 mayıs kününi alsaq, yani bu sene 18 mayıs künü nasıl keçirilecek, Qırımda bir de bir tedbirler planlaştırılamı? Kerçek aytsam, şimdi Qırımda vaziyet çoq deñişti. Onıñ aqqında çoq aytıldı. Başta olmağan şeyler ortağa keldi. İşğal ükümet tarafından çoq baştaki yıllarında alışıp qalğan şeylerni şimdi yapmaymız, yapıp olamaymız desem yalan degil. Çünki mahkemeler etrafında bütün yaşayışımız keçe. Mahkemelerden başqa cinaiy işler, yañı cinaiy işler açalar. Üçünci mayıs işi bitti, yigirmi altıncı fevral cinaiy işi devam ete. Ondan başqa bu addiy qırımtatarlar etrafında cinaiy işler açalar, Hizb ut-Tahrir deyler, bir şey tüşünip tapalar. Sekiz-on dane bizim vetandaşlarımız Semetdeşlerimiz apishanelerde yatalar ve böyle vaziyette eveldeki kibi areketler yapmağa mülkün degil. Elbette, biz bir şeyler yaparıq, bir salonda, bir yerde bir veteranlarnen körüşüv, amma daa qarar almadıq. Daa o mesele etrafında laf etmedik. Mında nasıl tedbirler alınacağı orgkomitet tüzüldi. Mında degenim, Materikovıy tarafında, Kiyevde ve Ukrainanıñ diger şeerlerinde bu qısmında azırlıqlar başlandı, amma biz Qırımda daa başlamadıq. A, mına siz ayttıñız ki, esas Ukrainada, e, tedbirler ötkerilecek, mına. Men belesem, Ukrainada degil, tek Ukrainada degil, dünyada demege mülkün, çünki Mutlaq Amerikada, Kanadada, Türkiyede, Romaniyada, Almaniyada, Litvaniyada, bir yerlerde daa belkim bir tedbirler ile olur. A bu nasıl çerçivede ötkerilecek? Mına Ukrainanı alsaq, mında bir aktsiya olacaqmı, miting olacaqmı? Yani bu sual köterildimi, nasıl şekilde olacaq? Orgkomitet tüzüldi. Nasıl olacağı men Kerçek aytsam, böyle teren bilmeyim bu meseleni. Onıñ içün kelecek yayınlarda ya Riza orgkomitetniñ başlığı Refat Çubarov oldı ve onıñ yardımcılarından biri Riza Şevkiyev. Oña vazife berildi, orgkomitetni alıp barmaq, tedbirlerni azırlemek ve orgkomitetten soñ meclis toplaşuvlarında Olarnıñ aqqında malümat bermek. Añlaşıldı. Mına, biz bilemiz ki, Qırımğa, mına, Elmi ağa, Rusiye akimiyeti kelgen soñ, 18 mayıs kününi, mına, keçirmege, mitingge çıqmağa, mına, bizge yasaq ettiler. Böyle umumen alğanda aytsaq, endi meydanğa çıqıp ağlamağa bile yasaq ettiler. Ve endi adetke kirgen bazı bir şeyler bar edi, meselâ, Bağçasaraydaki Süren demir yolunda, vokzalda, Canköyde, Kefede bu stantsiyalarda mahsus tedbirlerni keçire edik. Mına, bu sene de böyle. böyle aktsiya ola bilemi? Mına, keçken seneler aqılımda ki, mına, insanlar toplaşıp dualar yapa ediler, çeşit, mına, küçük mikrorayonlarda toplaşa ediler. Yani bu sene böyle şey olması mümkünmi ya da Qırımda, nu, halqımıznı o qadar, ne, qorquttılarmı desem, çıqıp olacaqlarmı bu stantsiyalarğa? Qorquttılar demege de mülkün, Suvuttılar demege de mülkün, çünki bu, misal içün, üçünci mayıs aqqında cinaiy iş çerçevesinde yüzlernen adamlar, 500 adamğa yaqın ştrafqa oğradılar, büyük parağa, ve ondan soñ bayağı suvudıq özümiz. Ve yasaq etkenleri içün, men bellesem, kiçkene-kiçkene merasimler mekteplerde, salonlarda, Bekim kafelerde, özümizniñ evlerimizde mülkün yapmağa, amma balaban mına bu merkez, merkezde yapılğan miting, men bellesem, yapıp olamaycamız. Ya eger de mına insanlar kene de çıqsa, yani bir, bu bir risk ola bilemi, e, olarğa baqsaq? Onıñ etrafında tüşünmege bile istemeyim, çünki kerçekten de şimdiki vaqıtte büyük risk ola bile, apishanege de tüşmek mülkün, cinaiy iş açmaq mülkünler. Asıl biz tüşünmegen şeylerni yapmaq mülkün, çünki mına bu adamlar coyulalar, soñ ölüsini tapamız. Ya da asıl tapmaymız, kimse üstünde çalışmay, polislerge aytqanıñ ne, aytmağanıñ ne, ekisi bir. E, doğru Kerçek ayttız. aytqanda, mına böyle bir vaziyetke tüştik, böyle bir vaziyette yaşaymız. Men iç te adamlarğa qorqu yuqtırmağa istemeyim. Tam tersine, belkim bu yayın devamında daa bu meselege de keçerik, nasıl özüni alıp barmaq kerek. E, kerçekten de, mına siz Qırımtatar Milliy Meclisini temsil etesiz Qırımda, insanlar kerçekten de mına siziñ aytqanlarıñızğa, sizni ürmet eteler, sözleriñizge inanalar. Yani bu vaziyette şimdi Qırımda biz ne yapmalımız, vatandaşlarımız yani ne yapmalı? Çünki köremiz ki, er ceetten, er taraftan mına vatandaşlarımıznı, semetdeşlerimizni bu işğalci ükümet, akimiyet qorquta. Yani insanlarğa ne yapmalı bugün? Qorqutqanınıñ sebebi de bar, çünki işğal ükümet Qırımnı şimdi Rusiye bir bölgesi dep saya. Rusiyada öz fikiriñni saibi olmaq yasaq, mülkün degil. Ve bu qorqu bütün halq qorqu bir seviyesinde yaşasa ve Rusiyağa qarşı pozitsionını tutmasa, olar özüniñ istegini başına yetken dayın saymağa mülkünler. Bu vaziyette, elbette, eñ esas, birinciden fikirini deñiştirmemek kerek. İşğal devletini destek yapmamaq kerek. Men bellesem, bütün şimdi bu ükümet strukturalarında çalışqan insanlar işinden boşasalar, büyük bir aktsiya kibi körüner edi. Polis, prokuratura, FSB strukturalarında çalışqan insanlar da öyle yapsalar, yahşı olur edi ve bütün qırımtatar halqını pozitsiyası körüner edi. Ya bu kimge yahşı olacaq? Yani qırımtatarlarğa alsaq, olar işlerini coyacaqlar. İşlerini coyacaqlar, amma betini saqlaycaqlar. Doğru ayttıñız. Sağ oluñız. Ve baqıñız, endi Meclisni alsaq, mına, bilemiz ki, endi bir çoq mahkemeler ötkerildi ve Qırımtatar Milliy Meclisini yasaq etmek istey rus akimiyeti şimdi Qırımda. Yani de-fakto alsaq, bu zaten anda olmağan, yani çalışmağan bir organ. Ya siziñ, yani onıñ çalışqan yeri yoq, onıñ, yani azaları bilmeyim. Ya ne içün böyle şey şimdi Rusiye akimiyeti yapmaq istey mına Qırımtatar Milliy Meclisine Qırımda? Qırımda şimdi çalışqan ükümetin Aktiv tarafdaşı Qırım prokurorı Poklonskaya isk berdi mahkemege ve onıñ istegi Meclisni. yasaq etmek. Amma Meclisni cemaat teşkilâtı olaraq yasaq etmege isteyler. Birinciden, Meclis cemaat teşkilâtı degil de, milletni temsil etken bir struktura, bir organ. Ve resmiy olaraq Rusiyada ya da Qırım içinde resmiy olaraq bir ele bir struktura yoq. Yoq şeyni şimdi yasaq etmege isteyler. Bu şaqa olaraq ayttım men şimdi, amma kerçekten olarnıñ yasaq etmege istegenleri mına bu uzun bir zıncırların alqalarından biri. Misal içün, biz alışqan merasimlerni yapıp olamaymız. Cinaiy işler açıla ve onıñ etrafında ve o cinaiy işlerniñ içinde çoq insanlarımız mahkemeden keçeler, apishanelerde yatalar. Ondan başqa bizim liderlerimizni Qırımğa cibermeyler. Ondan başqa. Matbuat vastalarımızın qapattılar, bunı içinde ATR de kire. Şimdi mecbursız Kiyevde çalışmağa. Bu zıncırnı bir alqası olaraq, mına bu Meclisni yasaq etmek de, men bellesem, ele bir aktsiyanı bir qısmı. Bütün qırımtatar halqını qorqu vaziyetine tutıp, bular bizim tarafdarlarımız oldı demege imkân qıdıralar. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mına bu mahkeme protsessi nenen yekünlenecek, mına Meclis boyunca? Men bellesem, azçıq uzanacaq, birinciden. Böyle tez vaqitte mahkemeniñ neticesi çıqmaz. Ve uzanğanda da olar azçıq baqacaqlar aldına, artına, Kremlde ne olacaq, Moskvada ne olacaq, bu devlet daa ne qadar vaqıt yer yüzünde yaşaycaq. Belkim, bu uzatmağa olarğa imkânlar yarata. Ekinci taraftan, kimse somnevatsiya etmey, er kes emin, Mutlaq Meclisni yasaq etecekler ve onı terroristik ve ekstremist teşkilâtı dep sayacaqlar. Meclis aqqında azçıq daa söz yürütsek, Milliy Meclisten başqa regional meclislerimiz bar, yerli meclislerimiz bar. Episi olıp, Meclis azaları eki buçuq biñden ziyade insan Kire bu meclislerniñ azaları olıp bu strukturalarğa. Olarnıñ qorantaları bar, qonşuları bar, tanışları bar, dostları bar, tarafdarları bar, duşmanları bar. Episi qırımtatarlar. Demek, bu meclis strukturaları bütün halqnı temsil etkeninden de başqa, bütün halqnen bağlı ve Fakt olaraq, bu yasaq etken qararnı mahkeme alğan soñ, nasıl qırımtatarı olsa da, bu qarar boyunca ekstremist ya da terrorist tanılmağa mülkün. Ya mına şahsen siz, e, mına kerçekten de Meclisni böyle ihtimal bar, yasaq etseler, yani sizni alsaq, em de diger Meclis azalarını alsaq, yani nenen oğraşacaqsıñız, nasıl bir areketleriñiz olacaq bunen, bu yekünlengen soñ? Men bellesem, qarar alsalar da, almasalar da, şimdiki vaziyette çoq şey deñişmeycek. Nasıl çalışa edik, ele de çalışacamız. Böyle kerçek aytqanda, bizim işimiz, Meclisniñ areketleri şimdiki künde çoq deñişti. Biz başta mitingler yapa edik, toplaşuvlar yapa edik, qararlar ala edik, dünya boyunca ziyaretler etip, Özümizniñ problemalarımıznı ayta edik, devlet strukturalarına işke kire edik, devlet strukturalarınen işbirlik yapa edik. Meselelerimiz çezilse, çezilmese, bir areketimiz başqa türlü edi. Şimdi areketlerimiz. Çoq kiçkene suzilis. Küçük seviyege tüşti. E, küçük seviyege tüşti ve biz mecburmız bu seviyede çalışmağa. Şimdi olar yasaq etse de, yasaq etmese de, biz özara körüşecemiz, qonuşacamız, Meclis toplaşuvlarını teşkil etecemiz, kerek qararlarnı qabul etecemiz. Qırım boyunca nasıl qatnaymız, ele de qatnaycamız. Aktivistlernen körüşip, regional meclislernen körüşip, bu işlerni ep bir devam etecemiz. Fakt olaraq Meclis şimdi eki tarafqa bölündi. Bölüngeni siyasiy tarafından degil, bir qısmı, sekiz adam Ukrainada, qalğanları Qırımda. On beş, on altı, on yedi adam biz toplanamız Qırımda. Kvorumğa seslerimiz yetişmey, onıñ içün Çubarov ve digerleri Kiyevde bir yerde toplanalar, Skype vastasınen bağlanamız, kvorum toplaymız ve soñ qarar almağa imkânımız ola. Ana öyle çalışamız, men bellesem, olar nasıl qarar alsa da, bu işlerin yasaq etip olamazlar. Biz kene de devam etecemiz. İç olmağanda mına bugünki künde nasıl çalışamız, bu seviyede çalışmağa, men bellesem, imkânlarımız qalacaq. Yani qırımtatar halqımızğa, yani vatandaşlarımızğa öyle ümüt bermek mümkün ki, mına Meclisni yasaq etseler bile, Qırım Meclis faaliyeti devam etecek ve Qırımda. Qırımtatar Milliy Meclisini Qırımtatar halqı teşkil etti ve tek qırımtatar halqı ve o saylağan Qurultay aqqı bar Meclisni yasaq etmege ya da onı işini toqtatmağa, men bellesem, mahkemeni küçü buña yetmez. Doğru ayttıñız ve kerçekten de Mına Qırımtatar Milliy Meclisi, bu qırımtatar halqımız içün müim bir teşkilâtlardan bile, bir organlardan biri, yani Temsil etken organ, teşkilât degil. Temsil etken organdan biri. Yani siziñ tüşünceñizge köre, mına ne içün mına rus akimiyeti olarğa mına nezaret etilgen ayrı bir teşkilât ya da temsil etken organnı qurıp olamadı ya da qurmadı? Areket yaptılar, em çoq areket yaptılar. Qırım teşkilâtını qurdılar, Qırım birligi teşkilâtını qurdılar, soñ onı birleşmege, birleştirmege çalıştılar. Ve er vaqıt duyula edi, olarnıñ artından halq ketmey, elektorat olarnıñ artında yoq. Soñ başladılar Meclis içinde adamlarğa, adamların İş berip ya da iş predprinimatellerge. İş adamlarına. İş adamlarına işiñ yürmez, bizge qatlanmasañ. Qorquttılar demek. Birini qorqutıp, birini. Satın aldılar. Satın alıp, birine bir şey. Obeşçat. Vade etip. Birine bir şey vade etip, tırıştılar çoqluq toplamağa, amma Meclis arasında episi olıp, müftiynen ve onıñ yardımcısınen beraberlikte altı adam toplandı. Mına şimdi bugünki künde bu yañı Akimiyetni desteklegenler. 33 tane adamnıñ arasında altı adam, men bellesem, o qadar çoq degil, ve olar maqsadına yetip olamadılar. Undan da başqa, undan soñ başladılar Qurultay delegatlarını saymağa. Bir malümatta bar edi, biz endi 130 adam topladıq, şimdi Qurultay toplaycamız ve Meclisni yañıdan saylaycamız, Meclis reisi Remzi İlyasov olacaq, degen malümatlar olğan vaqıtler de oldı. Amma kerçekten 30, 35 adamdan çoq tarafdarları yoq edi ve olmadı. Onıñ içün olar bu Yoldan da kitmekin bıraqtılar, toqtattılar ve red ettiler işte. Bu meseleniñ başına da çıqıp olamadılar. Endi mına Meclisni yasaq etmek maqsadınen tartışalar. Baqarıq nege ketirer, onı da vaqıt kösterer. A mına siziñ tüşünceñizge köre, halqara teşkilâtlar Mecliske bir de bir yardım köstere bilemi? Çünki bilemiz ki, onda ve Yevroparlamentte endi aytqan ediler ki, mına buna susmaycaqlar ve Qırımtatar Milliy Meclisine işte diqqat ayırıp, işte olğanı kibi yardım etmege tırışacaqlar. Yani ne yapa bile şimdi halqara teşkilâtlar mına Mecliske yardım olsun dep? Bu meselede Meclisniñ özünden başqa Ukrainağa çoq şey bağlı. Ukraina öz fikirini deñiştirmemek kerek. Ukraina yaqın vaqıtte bir qaç tane yañı qanunlar qabul etmek kerek, köken halqlar aqqında, qırımtatar halqınıñ statusı aqqında, soñ Anayasağa, Konstitutsiyağa deñiştirmeler kirsetmek kerek ve Qırımnıñ statusı böyle territorial avtonomiyadan milliy avtonomiyağa keçirmek kerek. Mutlaq Qırım, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti Ukraina çerçevesinde olsa, Ukrainağa daa stimul olur edi ve halqara teşkilâtlar arasında, partnör devletler arasında onı pozitsiyası daa küçlenir edi. Mına. Qırımtatar Milliy Meclisine yardım etmege episi beraberlikte mına bu sanktsiyaların keñleştirseler, çuqurlaştırsalar, küçlendirseler ve Rusiyanı mecbur etseler, Red etmege Qırımdan, Qırımdan, Donetskiden, Luganskiden çıqıp kitseler, Ukrainanıñ sıñırlarını geri qaytarsalar, ondan soñ bu halqara teşkilâtlarnıñ teksiri daa küçlüce olur edi. Mına şimdiki vaqıtte Ukrainağa ve Ukraina tarafında Meclisniñ qısmı olğan vaziyetke bekim imkânları yeter teksir etmege. Amma Qırım içinde olğan vaziyetke ve olıp keçeyatqan vaqialarğa, men belesem, böyle fakt olaraq olarnıñ teksiri olmaz. Olarnıñ teksiri olmaq kerek, daa tekrarlap aytam, Rusiyanı mecbur etmege Qırımdan ve Donbasstan çıqıp kitmege. Bu sanktsiyalar yardımı ile olması kerek, añlağanıma köre. Sanktsiyalar yardımınen Yani siziñ tüşünceñizge köre, mına, Qırımnı diplomatik şekilde, yani qaytarmaq mümkün bu ve daa ne qadar vaqıt beklemek mümkün? Mında körem ki, işte, yaza bizim vatandaşlarımız Qırımdan, aytalar ki, daa ne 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 qadar vaqıt bu işğal devam etecek, endi dayanmağa, sabır etmege küçümiz qalmadı, ne yapmaq kerekmiz, dep yaza vatandaşlarımız. Men ne qadar vaqıt olacağını aytıp olamam. Bir yıl olacaqım, eki yıl olacaqım, bir buçuq yıl olacaqım, amma men belesem, bundan çoq tügüldir. Bu birincisi. Ekincisi, Rusiyanı ve Rusiyanı cumhurbaşqanını adını aytıp, şimdi çoq cinayetçiliklerde onı Obvinyayut. İtham eteler, aha. Qabaatlaylar. Qabaatlaylar. Em korruptsiya tarafından, em mına bu bütün dünya bilgen Litvinenko öldürilgen, öldürilgeni onı boynuna astılar. Mahkeme olaraq London mahkemesi, dünyada eñ namlı mahkeme, öyle bir qarar aldı. Ondan soñ mına bu Boeing Poloniya, Polşanı prezidenti samolötnen beraber Smolensk yanında tüşken edi bir qaç yıl evel, onı da Putin boynuna astılar. Ondan başqa daa çoq cinayetlerde qabaatlaylar ve men bellesem, uzaqqa sürmez. Ve bundan evel de siz aytqan ediñiz, men tafsilâtlıca bu meselege, mevzuğa qaytmaq ister edim, mına, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti. Mına, bu aqta endi bir çoq kere em de Milliy Meclis reislerinen, reisinen, em de liderlerimiznen, mına, çoq muzakereler yürsetildi. Bu, yani, siz bunı nasıl köresiz, nasıl olacaq, mına, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti, mına, Bu, bilmeyim, bir ayrı bir organ olacaqmı, nasıl olacaq? Bu, bu, insanlar çünki añlamay, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti, mına, kerçekten de Qırımı azat etip Ukraina territoriyasında endi qaytsa, bu, bu qarar, mına, Anayasağa qaytmadan evel kirsetilmesi kerekmi ya da nasıl kirsetilecek? Asılında bu nasıl olacaq? Men tüşüngenime köre, qaytaruvğa baqmadan Anayasağa deñiştirmeler kirsetmek kerek ve Qırımnı statusını deñiştirmek kerek. Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti etip ilân etmek kerek. Bunen Qırımda ne deñişecek mesele? Qırımda belkim bir şey deñişmeycek, amma halqara munasebetlerinde Ukrainada çoq şey deñişmek mülkün. Olar qırımtatarlarnıñ aq-uquqlarını qorçalaymız ve tikleymiz Ve onı etrafında siz de bizge yardım etiñ dep halqara teşkilâtlarğa, başqa devletlerge muracaatta bulunmaq mülkünler. Mına şimdiki vaziyette bunı deñiştirmeyip muracaat etmege imkânları da yoq. Çünki fakt olaraq Rus Muhtar Cumhuriyeti edi Ukraina içinde, Qırım Cumhuriyeti Rus Muhtar Cumhuriyeti edi. Bunı deñiştirmeseler, Geri qaytarmağa iç bir smısl yoq. Manası yoq, e, doğru Manası yoq. aytasız. Ya, meselâ, mına azat etilgen soñ Qırım Muhtar Cumhuriyeti, mına eger de Ukraina kerçekten de Qırımnı azat etse, Qırım Ukrainağa qaytsa, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti, bu nasıl olacaq anda? Ukrainağa nasıl bu tesir ete ve aslında Qırımda vaziyet nasıl tarafqa deñişecek siziñ tüşünceñizge köre? Yahşı tarafqa deñişecek, çünki qırımtatar halqını tamır halqı olaraq aq-uquqları tiklenecek. Şimdigece bizim episi problemalarımız bundan ibaret edi, bundan çıqa edi. Çünki bizim tamır halqı olaraq tanılğan bir qanunımız yoq edi devlette. Ukraina Anayasasında Qırım Cumhuriyeti topraqqa berilgen, halqqa berilgen degil de, amma fakt olaraq ruslarğa berilgen bir cumhuriyet edi. Bele Temiz bele qaytarmaq iç bir mantıqlı şey degil. Onı bir şeyge baqmayıp şimdi deñiştirmek kerek de, soñ Qırımnı azat etmege, Qırımnıñ azatlığına areketlerini devam etmek kerek. Ve daa imkân da yükselecek bunıñen. İmkân yükselecek. istekleri yükselecek ve halqara munasebetlerde dovodları çoqlaşacaq. Añladım, çoq sağ oluñız. Mında mına sualler kele ATR telekanalınıñ Facebook saifesine. Men ise hatırlatam bizim sayğılı teleseyircilerimizge, ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde sizni meraqlandırğan sualleriñizni yaza bilesiñiz. Men ise olardan Eñ aktual soylarını seslendirecem. Mına mında bir dane sual keldi. Mına, yazalar mında müftiyat aqqında. Ne içün şimdi müftiyat, mına, qırımtatarlarnıñ aqları bozula ve o susa, iç bir areketler yapmay, qayda müftiyat, dey bir vatandaşımız. Müftiyat bu struktura. Biz bu strukturanı bir vaqıtte özümiz tüzgen edik ve müftiy saylanğan edik. Soñki müftiyimiz Emirali efendi, yazıqlar olsun, areketlerini bayağı deñiştirdi. Eki yıl evelsi o Konstantinovke bir vagon bereyik de kitsin degen laflar ayta edi, Qırım bu Ukraina dep ayta edi. Amma şimdi. Yımşaq ve rusça bilem, amma tatarca sözüni tapamayım. Buyurıñız, aytıñız. Ne boyets. Asker degil ya. Bütün areketlerini FSB hadimlerinen beraberlikte yapa ve öz milletiniñ tarafdarı degil. Yazıqlar olsun, böyle bir. Slabıy bir insan olıp çıqtı ve özüni vazifesinden boşatsa, belkim daa yahşı olur edi. Yani siziñ tüşünceñizge, eger de Bu Meclis azası olaraq çoqtan berli toplaşuvlarğa da kelmey ve Mecliste bir qaç kere böyle bir fikir yürsetildi, onı Meclis azalığını toqtatmaq. Lâkin ale daa o Milliy Meclis azası ola, yani ne içün? Ale daa Milliy Meclis azası ola, çünki biz daa o qararnı amelge ketirmedik. Çünki müfti bu müfti, bu müftiyat degen strukturanı başlığı ve onıñ etrafında öz ara biz pek çoq laf etemiz, kerçek aytsaq, ale bu kün aramızda onı acığan soylarımız bar. A, öylemi? Onıñ içün, amma kün tertibine qoyulsa, men bellesem, bir kereden keçecek bir sual. Boşatmaq içün vazifesinden. Boşatmaq içün, e. Añlaşıldı. Mına baqıñız, İlmi ağa, mına müftini da misal olaraq alsaq, e, çoqusı insanlar mına qorqusından deyimmi, bir şeyni ğayıp etmesindenmi deyimmi, yani başqa tarafqa keçtiler, yani satıldılar mümkün aytmaq. A mına ya siz iç bir şeyden ne qorqmaysıñız, anda, mında öz pozitsiyañıznı açıq şekilde aytasıñız, yani em televizorda, işte, yayınlarğa çıqasıñız ve o öz pozitsiyañıznı iç kimseden saqlamaysıñız, aytasıñız. Yani siz mına bu repressiyağa oğraycağıñızdan, yani qorqmaysıñızmı? Yani Qaydan kele böyle cesaret, bu cesürlik qaydan kele? Men böyle suallerge bir qaç kere cevap bergen edim, şimdi de aynı cevapnı aytmağa tırışacam. Qorqmayım desem, yalan. Men kerçekten addiy adam olaraq, ebette, repressiyadan ep bir qorqam. Men istemeyim apishanege tüşmege ve bir qıyıncılıqlar tartmağa, er kes kibi. Amma meni Vatanımnı kelip işğal etken strukturalar, kelgen yañı akimiyet ne qadar çoq bu vaziyette tutsa Qırımnı, o qadar çoq men ondan, bundan daa çoq qorqam. Bizim Vatanımıznı kelip işğalciler şimdi şorbacılıq yapalar da, biz öz Vatanımızda musafir bile degil, kimse dayın yaşamağa aqqımız yoq. Onıñ içün ele bir muracaatta bulunmağa isteyim özümizniñ semetdeşlerimizge, bir şeyden qorqmayıp, Öz fikiriñizni er yerde aytmaq kereksiz. Neticelerinde repressiyalar olsa bile, bundan qorqmağa kerekmey. Vatanımız elimizge qaytmaycağından qorqmaq kerek. Mına köremiz ki, elbette, öz pozitsiyasını em de qorqmağan insanlar, mına em de vatandaşlarımız, semetdeşlerimiz bir çoq repressiyalarğa oğray ve şimdi Qırımda bilemiz ki, bir çoq mahkeme, tintüvler keçe, em de mahkemeler keçe. Mına bu mahkemelerge ne içündir evel, evelden alsaq, mına eki sene olsa, insanlar kene de çıqa edi, bir aktsiyalarğa, protestlerge çıqa ediler. Ya şimdi mına Meclis top, Meclisniñ mahkemesi bile keçti, yani insanlar mına çıqmadı, çıqmaylar, çıqmaylar, bir-birlerini desteklemeyler. Yani siziñ tüşünceñizge ne içün böyle ola? Qırımda bir müit deñiştimi, insanlar deñiştimi, yani ne içün bir çıqmaylar, qaydalar? İnsanlar deñişmedi demege mülkün, çünki kerçekten insanlar, başta yaşağan insanlar yaşaylar, bir qısmı Qırımdan çıqıp kitmege mecbur oldı, çoqusı kene Qırımda yaşamaqnı devam eteler ve olarğa epsine ayırdı-ayırdı sağ ol aytmağa isteyim, çünki şimdi Qırımda yaşamaq qaramanlıqnen bir seviyege qoymağa mülkün. Böyle prosto yaşamaq. İnternet vastalarında, sotsialnıy setlerde, er yerde malümatlar ola bu mahkemeler aqqında, qayda olacaq, qaysı vaqıtte olacaq, qaysı künü olacaq. Amma ne içündir adamlar böyle çoq olıp kelmeyler. Amma daa bir tarafı bar, misal içün, Eki-üç ay, beş-altı ay evel on-on beş adam kelge, kelse mahkemelerge, şimdi 200-300 adam kele. O da çoq degil, amma baştaqına baqqanda kene de çoqça. Misal içün men Ahtemniñ mahkemesi etrafında körgenlerimni aytam. Başta kele ediler tek yaqın doğmuşları ve bir qaç tane dostları. Şimdi mahkeme künü ilân etile internette, 200-300 adam kene de toplana. Meclisniñ mahkemesine de o qadar toplana. Elbette, biñlernen kelseler daa yahşı olur edi. Mına şimdi fırsatnen faydalanıp isteyim aytmağa, eşittiñizm, kamerağa baqıp aytayım, Aytıñız, aytıñız. eşittiñizm, keliñ, bir şeyden qorqmañ. Neticesinde bir şey olsa bile halq içün olacaq, bunı tüşünmeñ. Sağ oluñız, İlmi ağa. Ve efirimiz endi soñuna keleyata ve soñ olaraq böyle bir sual men soramaq isteyim. Mına ATR telekanalınıñ meselesini aytsaq, bilemiz ki, malüm olğanı kibi, ATR telekanalı şimdi ağır vaziyette buluna. Mına jurnalistlerimiz kerçekten de maneviy ceetten ruhtan tüşmeyler, öz vazifelerini mına büyük mesüliyetlik ile becereler, lâkin maddiy destekni akimiyet ve ükümet tarafından biz körmeymiz. Yani, em de daa doğrusı, soñki vaqıtları böyle sözler yürsetile ki, sanki mına Ukraina ükümeti 5 million para, işte, berdi ATR telekanalına, lâkin o ayırılğan para ale daa körünmey, o yoqtır. Yani, bu laf olıp qalmaqta bu şey. Mına, em de aktsiyalar şimdi Facebook saifesinde devam ete, bir çoq lotlarnen bağlı. Yani, siziñ fikiriñizce, bugün ATR telekompaniyasına yardım yaratmaq içün, yani, ne yapmaq kerek? Yani, onı teşviqat etmek içün ne yapmalımız? Yani, nasıl bir aktsiyalar olması kerek? Ve ATR telekanalını Men siziñ bellesem, bu tüşünceñizge siz köre? aytıp keçken 5 million grivna para çoq az bir para. Million degende çoq körüne, amma tek men bilgenime köre, ATRni ve Lâleni borcu dört qat büyük. Tek sputnik kirasına borcu. Men aylıq aqqında ya da başqa malzemeler aqqında bir şey aytmayım. Bu az para. Onı Zaten de laf olıp qalmaqta, o yoqtır, yani işletmede. Bu munasebetlerin devam etmek kerek ve kene de devlet strukturalarından qıdırmaq kerek. Men bellesem, Stetsnen degil de, Poroşenkonen, Yatsenüknen ya da Yatsenükniñ yerine yañısı kelse, onen bu urovnide Qonuşmaq, muzakere qonuşmaq, etmek. muzakere etmek kerek. Ondan aşağıda bir şey tapıp olamazsız ve bu yapılğan aktsiyalar, elbette, bu problema aqqında bilgi yürsete, amma meseleni çezmege o yetişmez. Pek qıyın olur addiy insanlarnıñ parasınen bu büyük problemanı çezmege. Doğru aytasıñız, çoq sağ oluñız. Kerçekten de ATR telekanalını em de işğal vaqıttan evel bir çoq manialardan, imtianlardan keçti, lâkin kene de yaşayışta qaldı. Ve ümüt etemiz ki, bu kere de, yani ümüt bu eñ soñ unsurdır ğayıp etecegimiz. O yüzden ümüt etmege devam etemiz ve er şey yahşı olacağına inanamız. İlmi ağa, efirimizge kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Alla sağlığıñızı bersin. Men ise efirimni yekünleyim ve soñ olaraq aytmaq istegenim şu ki, Qırım işğalinden endi eki yıl keçti. Biz endi eki yıl devamında qırımtatar halqını senelerce horlağan, aşalağan akimiyet altında yaşaymız. Bu balaban eki yıl devamında halqımızğa yapılmağan areketler, aqaretler qalmadı. ATRni qapattılar, sustıq. Liderlerimizni yollamadılar, sustıq. 18 mayısnı keçirmege, meydanda ağlamağa yasaq ettiler, sustıq. Vatandaşlarımıznı vahşiyce öldürilip, şeit kettiler, biz kene sustıq. Sabır ettiler de, bizge sabır ettik, faqat vatandaşlar, sabırnıñ da soñu bar. Biz susqance, sabır etkence olar ücüm ete. Bunı körmek o qadar zormı? Şimdi tintüvler keçe, mahkemeler devam ete, Meclisni yasaq etmek isteyler, daa ne qadar susmaq mümkün? Çette meni daa toqunmadılar dep oturmañız. Biz qırımtatarlarnıñ Vatan oğrunda qanı tökülgen olsa, bu insan oğrunda bütün halq ayaqqa turmaq, baş kötermek ve küreşke kireşmek kerek. Bizim davamız Vatan davasıdır. Uyan, halqım, uyan!